Okay guys, bertemu lagi dalam video saya kali ini. So seperti yang kita lihat sekarang ni, negara kita dah masuk fasa endemik. Maksudnya adalah premis-premis dan juga badan-badan kerajaan dia akan beroperasi secara full capacity. Dia decide nak gantikan saya punya PC dengan sebuah laptop. So apakah laptop yang saya beli? So ini adalah laptop yang saya dapat. So guys, ini adalah Asus VivoBook Pro 14 OLED. So, kalau korang nak tahu apakah kelemahan dan kelebihan laptop ini, so stay tune. So guys, first things first, kita lihat dari segi luaran dan juga dari segi design. So, untuk first look, apa yang saya boleh katakan, laptop ini dari segi bahagian depan memang dia sangat slim, sangat simple dan sangat minimalistik. Dia tak ada apa-apa futuristic design ataupun aesthetic value seperti kita lihat pada gaming laptop. Dia sangat flat bahagian depan. Lepas tu kita lihat di sini dia ada Asus VivoBook branding. Dan pada bahagian belakang kita cuma lihat ventilation system di sini, di mana udara panas akan keluar melalui lubang inilah. Lepas tu pada bahagian kiri dan kanan dia ada speaker grill. Lepas tu kita lihat dia punya port. Pada bahagian kiri cuma ada 2 port sahaja. Lepas tu pada bahagian kanan kita lihat ada 6 port di sini. Ada charging port, lepas tu dia ada USB, dia ada HDMI, lepas tu dia ada Type C, lepas tu dia ada port micro USB dan juga port yang terakhir adalah audio jack. So guys, salah satu sebab kenapa saya go for Asus VivoBook Pro 14 OLED ini instead of gaming laptop adalah saya suka dia punya look. Sebab saya tak berapa berkenan dengan design yang ada pada gaming laptop. Bagi saya ianya sangat-sangat overwhelming lah dengan dia punya RGB, lepas tu dengan dia punya futuristic look. Yes, in terms of performance, apa yang saya boleh katakan, laptop ini memang boleh carry out apa-apa intensive graphic job. Lepas tu gaming jugalah. So in terms of processor, ianya menggunakan Ryzen 7 5800H, di mana ianya datangkan juga dengan integrated graphics. So ianya juga menggunakan 16GB DDR4 onboard RAM. Maksudnya di sini korang tak boleh nak upgrade korang punya RAM lah. Korang kuasa start dengan 16GB selamanya. So untuk storage ianya juga datangkan dengan 512GB M.2 NVMe 3.0 SSD. So ianya memang sangat cepat lah untuk SSD ini. So selain dari itu, untuk dia punya GPU ianya menggunakan Nvidia GeForce RTX 3050 4GB DDR6. Maksudnya korang main game, korang buat video editing, korang buat photo editing, korang buat 3D mapping, 3D editing, memang tak ada masalah lah guys. Di PC saya sebelum ini saya menggunakan Ryzen 5 3600 dan juga GPU saya adalah RX 580 4GB. Di mana saya boleh rasa perbezaan dari segi processing power, lepas tu GPU optimization. Jadi Nvidia ni dia lebih optimize dengan Adobe Apps. Untuk dia punya display yang didatangkan dengan display OLED berukuran 14 inci dan 2.8K resolution. Maksudnya ianya lebih jelas dan lebih sharp. Dan ianya juga ada Pantone validated, maksudnya dia punya true color adalah 100%. Jadi apa yang korang edit dekat laptop ini, so ianya sama seperti mana korang share korang punya video atau gambar dekat mana-mana platform guys. So jangan risau, memang ianya sesuai untuk content creator sebenarnya laptop ini. Dan displaynya juga didatangkan dengan 90Hz refresh rate. So untuk content creation laptop 90Hz ataupun 60Hz bagi saya dah cukup. Korang tak perlu nak ada 120 dan juga 144Hz. Kalau korang nak buka laptop ni, korang boleh gunakan satu tangan sahaja. Just angkat je macam ni. Jadi tak ada masalah lah. Dan dia punya screen pun dia tak wobbly. Korang boleh lihat dia tak berapa wobbly lah. Sebenarnya saya nak cari HP Invictus. Tapi masalah HP Invictus adalah dia punya screen terlalu wobbling. Tapi yang ini dia tak terlalu wobbling lah. Dia agak steady lah. So in terms of keyboard placement dan juga keyboard design, saya tak ada masalah untuk keyboard design. Sebab bagi saya memang sesuai lah untuk keyboard placement seperti yang kita lihat pada Asus VivoBook Pro ini. Sebab dia punya design adalah, dia punya size adalah 14 inch. Jadi
Kalau terlalu besar pun dia tak nampak balance. Tapi kalau terlalu kecil pun dia tak nampak balance jugalah. Tapi yang ini kalau korang lihat memang sangat sesuai lah. Jadi tak ada masalah bagi saya. Dia punya backlight pun memang terang. Jadi korang boleh gunakan laptop ini dalam keadaan yang gelap. Tak ada masalah. Untuk dia punya trackpad, saya boleh katakan dia punya trackpad ni bagi saya tak ada masalah lah. Memang sangat sensitif, clicky. Lepas tu apabila korang buat diagonal slide dari kiri, korang akan trigger calculator. Dan apabila korang tak nak guna calculator, korang boleh pergi di sebelah kanan, korang tekan hold and then dia akan hilang seperti itu. Kalau kita lihat pada laptop yang lain lah, dia punya webcam ni memang always open dan always expose seperti itu. Tapi untuk Asus VivoBook Pro ni, korang boleh tutup korang punya webcam. Jadi dia ada satu button, apabila korang slide ke kanan, korang akan tutup korang punya webcam. So bagi saya ini memang satu feature yang bagus jugalah. Kadang-kadang kalau kita buat kita buat conference, kita buat Zoom call, Google Meet, kita tak nak orang tengok muka kita, tak perlu kita nak tutup kamera lah. Kita just slide kiri dan kanan saja untuk trigger button ini, korang boleh tutup korang punya webcam. Jadi guys, apa yang korang lihat sekarang adalah footage daripada webcam Asus VivoBook Pro 14 OLED. Jadi dia punya kualiti ni okey lah guys untuk webcam dan untuk kamera yang ada pada laptop. Jadi dia punya resolution adalah 720p on 30fps. So kalau korang nak korang punya footage dia nampak lebih better, korang kena add extra lighting lah. So korang akan dapat footage yang lebih better. Dari segi speaker dan sound quality, so untuk laptop ini dia punya speaker tune by Harman Kardon. Tapi saya rasa semua laptop lah guys, memang dia punya speaker quality tak berapa. Even dia tune by Harman Kardon, tune by JBL, AKG pun saya rasa sama. Sebab dia punya speaker ni terlalu kecil. Seperti kita lihat dekat bukan kita lihat, seperti kita dengar speaker yang ada pada smartphone. Begitu jugalah yang kita dengar dekat laptop. Sebab utama selain daripada dia punya design, sebab kedua saya gunakan laptop ini adalah untuk video editing. Jadi saya dah try video Full HD, video 2K dan juga video 4K. So Full HD korang scroll memang tak ada masalah. Lepas tu untuk video 4K, 2K korang scrolling korang punya timeline pun dia tak ada masalah lah. And then untuk video 4K korang masih boleh scroll korang punya timeline, dia ada delay sikit lah. Dia agak struggle sikit. Tapi kalau saya nak bandingkan dengan PC saya yang sebelum ini, memang yang ini jauh lebih better lah untuk handle 4K footage. So selain daripada saya gunakan laptop ini untuk video editing, saya juga pernah gaming menggunakan laptop ini. So saya just try game Need for Speed Heat. Jadi Need for Speed Heat seperti yang kita tahu, ianya bukanlah grafik intensive game. Jadi saya dah try gaming menggunakan 2.8K resolution. Jadi saya boleh katakan ianya masih boleh handle. Cumanya korang punya frame tu dia akan ada drop sikit lah. So untuk the best performance dan the best optimization, korang gaming menggunakan Full HD resolution. So korang takkan ada masalah frame drop. So guys, overall apa yang saya boleh katakan, laptop ini memang sangat sesuai untuk content creator. Sebab yang pertama sekali, ia menggunakan display OLED. Lepas tu dia punya color adalah true color. Apa yang korang edit dekat laptop ini, itulah yang korang lihat pada mana-mana platform yang korang share. Dan performance Ryzen 7 5000 series memang terbaik. Lepas tu ia juga datangkan dengan GPU RTX 3050. So untuk gaming dan untuk intensive graphic job memang takkan ada masalah. Lagipun Nvidia sangat optimize dengan mana-mana graphic software. Kelemahan laptop ini bagi saya lah, yang pertama sekali korang tak boleh upgrade korang punya RAM. So kalau korang beli 8GB variant, korang akan stuck dengan 8GB variant selamanya. So untuk future proof, korang kena cari 16GB variant dan juga at least 512GB lah untuk SSD. So korang boleh gunakan 3 hingga 5 tahun yang akan datang. Lepas tu untuk battery life, saya rasa dia punya battery life just okay. Sebab nak kata ianya teruk, taklah teruk sangat. Nak kata ianya better, taklah
better sangat kan. Jadi dia punya battery life bagi saya untuk consumption saya ianya just average sahaja. Jadi dari segi content creation, korang masih boleh gunakan gaming laptop sebenarnya sebab dia punya spek memang power. Cuma beza dengan laptop ini adalah display. So display yang ada dekat gaming laptop, dia punya color correction ni dia tak berapa sangat lah kalau nak bandingkan dengan Asus VivoBook Pro 14 OLED ini. Jadi guys, sebenarnya ada banyak lagi lah features yang ditawarkan oleh Asus VivoBook Pro ini. Cumanya feature tersebut saya tak berapa nak gunakan. Jadi kalau korang nak tahu feature tersebut, korang boleh tengok YouTuber yang lain yang pernah review berkenaan dengan laptop ini. Apa yang saya review dalam video kali ini adalah berdasarkan pengalaman saya menggunakan laptop ini lebih sebulan. Jadi saya minta maaf lah sekiranya ada benda yang korang ingin tahu saya tak sertakan dalam video kali ini. Jadi dari segi FPS, dari segi benchmark test, lepas tu dia punya single core or multi core test, korang boleh tengok YouTuber lain lah yang pernah buat. Jadi kalau korang nak tanya saya, memang saya tak arif dengan perkara tersebut. Jadi guys, sekiranya korang rasa laptop ini sesuai untuk kegunaan korang, kalau korang nak usah-usah, saya akan sertakan link produk dalam video description. Alright guys, sekiranya korang rasa video ini membantu, jangan lupa tekan butang like dan subscribe. I see you on the next video. Ciao.